débuter cette soirée de bienfaisance à la mémoire de mon frère Luc Orselli qui nous a quittés de façon si brutale et si incompréhensible. Soirée dont toutes les recettes seront reversées au Club Orselli. Son agent, producteur et avant tout son oncle Francis, polytechnicien, m'a demandé de vous lire ces quelques lignes qu'il a écrites en souvenir de mon frère. Mort il n'est pas, car il ne mourra jamais. Dépasser le sourire pour rire, toi mort, Luc, nous pouvons encore. Éminente carrière, reconnaissance universelle, mémorable gloire, sa vie fut un poème, nous en sommes émus. Un homme, un grand Luc Orselli. Plus qu'un homme, un surhomme, plus qu'un être, un dieu, plus qu'un dieu, une force, plus qu'une force, une légende, mais qui étais-tu vraiment, Luc Orselli? Acteur ou bien plus qu'acteur, Luc ne récitait jamais un texte, ne jouait jamais une comédie, il vivait, faisait vibrer la salle, la mettait sous tension en s'unissant à l'infini qu'il ne singeait jamais. Luc n'aimait pas simplement le théâtre, il vivait pour le théâtre, pis encore, il était le théâtre, l'intégral théâtre, le grand théâtre, et tout ne pas être, il ne se posait pas les questions. Là j'ai en plein délire. Quoi? Luc, alchimiste, savait extraire le rire, la pierre philosophale de la désopulence. Hilarant par son génie seul, son talent, sa clarté, sa puissance et présence, c'est cette joie de vivre même qu'il nous offrait généreusement, purement et entièrement, chaque fois qu'il enflammait les planches. Personnage de feu, enfant de Prométhée, Luc donnait l'effort pour gagner la vie. Une force, Luc flambait les esprits. Dès son entrée sur scène, son aura, sa constance, les ténèbres dans ses yeux, astre solaire, Luc nous aveuglait. Sur scène, Luc souriait et son sourire était un fleuve. Luc ouvrait ses yeux et sa lueur était un puits menant à l'âme. Luc haussait les sourcils et son regard était un tremblement de terre. Chaque phrase de son spectacle, un tourbillon d'intelligence, nous provoquant une tornade de rire incontrôlable, de rigolade. Sur scène, ce n'était pas un simple homme que nous sentions, mais une émeute, une guerre, une révolution. Un tsunami d'émotions. Un tsunami d'émotions nous bouleversait chaque fois qu'il montait sur le plateau pour déclamer. Mais ce n'est pas du baladin Luc dont nous voulions parler. Ce n'est pas tes perfections qui nous émeuvent le plus. Nos pauvres mots mortels ne seront jamais à la hauteur de ton talent cosmique. De toute façon, de son génie, ses œuvres parlent d'elles-mêmes. Et que ceux qui ont eu la chance de le voir jouer comme ce public ici présent ce soir peuvent comprendre ce que c'est que d'être le plus grand one-man shower de tous les temps. Non, avant parler du génie Luc, c'est avant tout à l'homme bon que je veux apporter le tribut d'une affection qui a survécu à cette triste séparation. Toute sa vie, Luc a ignoré la haine. Jamais je n'ai entendu manifester pour un confrère d'autres sentiments que de l'admiration et de la bienveillance. Si Luc a créé des œuvres qui marqueront à jamais l'histoire, c'est avant tout parce qu'il avait du cœur n'importe. Tu étais un sentimental, Luc, un vrai, un donjon aussi. Quelle femme aurait pu résister au charme de Luc? Aucune. Combien de fois tu fus obligé de jouer devant une salle vide pour éviter que des femmes et hommes t'arrachent tes vêtements ou te violent pendant que... Mais toi, tu ne disais rien. Tu laissais faire, tu appartenais à ton public, tu te sacrifiais corps et âme pour ta foule. Contrairement aux apparences, Luc était un héros. Un héros, pardon. Un héros de la vie. Des défauts, il n'en avait pas. Oh mon petit Luc, on pourra tout te reprocher, sauf ça peut-être, hein, celui d'avoir été trop bon, d'avoir trop aimé les hommes, de les avoir bientôt compris, d'avoir tellement donné. Que dire de plus de toi, mon Luc? Ton seul nom, Orselli, porté aujourd'hui par l'astre le plus brillant de l'univers, évoque pour nous tous un passé de lutte, mais aussi de grande joie artistique. Un passé où l'enthousiasme pour les belles choses était comme une fonction nécessaire de l'existence. Enthousiaste, certes, Luc le fut plus que personne au monde. Luc était l'incarnation même de l'enthousiasme et de la joie. Homme de la terre, Luc n'avait plus besoin de réfléchir à étant un avec l'univers, il savait tout. Ô mémoire, au nom de ce grand homme que tu fus, vis éternellement en nous, renvoie-nous ta lumière. C'est ton sang qui nous a valu la victoire contre le mauvais, le petit, le faux, l'insignifiant. C'est sur ton corps déchiré et palpitant qu'inspiré de ton existence, nous marcherons à l'ennemi, les comiques sans talent. C'est à toi que nous devons une paix glorieuse, le rire infini et incommensurable façonné par ton génie. Faibles et insensés mortels, bouffons de notre temps, vendeurs de rimes exécrables au temple de la blague, le spectre de Luc qui résonne sur vos sketchs vous condamnera par son esprit foudroyant à jamais à reconnaître votre médiocrité. Ta conscience calomnie leur vie à perpétuité. Né pour être vivant, Luc nous manque. Mort, Luc, c'est la vie qui nous manque. Vivant dans notre esprit, nous rirons toujours. Ouais.